No, mis ma ikka siin käisin, et meil oli ikka nagu ema rohkem, kes käskis ja... Kapten käsib lossi ümber koguneda meestel ja valmis olla! Koguneda lossi ümber ja valmis olla! Kuule, Pärtel, tead, nüüd on küll jõuks luga, et mina pean hakkama koju minema. Oh, küll sa sinna koju ka jõuad. Nüüd alles hakkab ühteist juhtuma. Aga mis ma siis tegema pean? Mitte kui midagi. Seisad siin, ootad ja vaatad ja kui pasunaid puhuma ja kaugutama hakatakse, siis katsud kusagile kõrvale hoida. Ma lähen. Ole siis tubli. Ei kurat, kauem ma selle suppi sisse enam jääda ei kavatse. Lähen siit sadamasse ja mõne laeva peale saan ikka. Oi kurat! Sa lõngid küll. Nende riietega ma ei saa ju kuskile minna. Nad pistavad mu soola putasse, kui ma niimoodi välja ilmun. Lähen siit kuskile majja sisse, ostan mõned üleriided ja siis kodupoole. Nii, siin paistab kõige koht olevat. Oh, on päris pime. Mida siis teiks olla? Paistab, et siin on õige koht. Väga hea. Selle kaabu ponen pähe. Mantel ka peale. Siis ei tunne nüüd keegi ära enam. Nii, korras. Üks kuldmünt, selle eest peaks olema õiglane hind. Korras! Ja nüüd kodupoole! Ai kurat! Kus see? Välja pääs sinna! Oh hui! Oi! Kes seal on? Nüüd ma vist jäin vahele. Oh tei, et on personaalselt, et mitte kogemata valest ukselt ikäivad teid ja ka tõrg. Aga palun tulge ruttu! Teid juba oodatakse! Ei, ma ei saa seda kanda. Või see tähendab, et ma olen külmet. Palun, palun, nagu ta on aru. On see unest või ilmusi?
Ja nüüd laulab teile meie tütar Isabella romansi Roos ja neid. Tund sõge hea tunne tuleb jälle, nagu tahaks midagi tõsta. Sõpärgel, sina oled ikka veel osa rõsa korjas, varras on veel üles kasvanud. Korjas on kui kirglik sa oled. Sul ei tundu, et on sõgada maneerile kohtu. Praegilene maneerile, ikka kõik kõik. Ma olen ka midagi kohtu. Kas sa oled laulda? Mina pole muidugi mina, aga tühjaga. Laulda võin ma ikkagi. Taidud, taidud, tralli jätku, vesi oli pikka viima jätku, kaevu kook oli kalja jätku, haavanik oli leiva jätku, kaks kassi sitt oli sapu saia jätku, kusi oli kõrtsi viina jätku, oh mina väine, kus minu naine, kella varametsa kärnu otsas, kassi sitta kandis ritta, kraapis lõhkend lusikaida, klappis kõrvend kasu, kaida! Kui vaimusta! Kui suurepärane laul! Kui suurepärane! Mis sugune talle talle! Don Fernando on suur laulja. Ja suur laulja. Don Fernando! Me kuulasime naudusega teie laul, aga kas te ei ole väsinud? Kas te tahaks magama minna selliseks nii preestlikult? Jah, kas läinud valmast kordus? Käige persse! Ma ei ole üldse väsinud ja naisega ma praegu ei tee. Praeguks naisime üks vahva trall. Hõista matsi ja mats lõi tralli. Mats lõi matsi ja aia tralli. Matsi ja aia oma tralli. Ja kui säige ei salli tralli, lähtsa läi ja kukker palli! Vabandage, ära siit finaali!
mis on? Kas ma tohin käed alla vastata oma püksele? Aga olge lahked, meie oleme humanistid! Mis te ette põhjalikult? Mis siin toimub? Üks ligimise armastusjaht! Me nimelt vabastame need õnnetud rikkusest! Siis kirjutatud on, et ennem läheb kaamel läbi mööda silma, kui rikast pääseb tõhevari. Aga kes sina siuke oled? Mina olen Graf. Don Fernando, Juan Rodrigo González, Enrique María José Silvestro y Santoro, Francisco Ignacio de Santa Clara. No, ja kus need teised siis on need? Gonzalo ja Maria ja José ja... Häbemustu! Mina olengi need kõik! Ja mis teie kõik siis tahate? Ma tulin oma mõrsja Doña Isabella järele. Taevase armastuse nimel ma vannutan teid. Sääske teda häbist ja teotusest ja ma tasun teile rikkalikult. No, otsige siis oma meitsilik Doña Isabella üles, kui ta siin kusagil on. Ma pole teda ise näinud. Minu advokaat ajas seda asja. Nojah, kui sind vaadab, siis võib uskuda küll, et sinu asju ajavad advokaadid ja mõni muu mees. Aga aitab Lorist! Käed üles ja seina äärde! Teie nurjatud, nüüd te veel kahetsete oma tegusid. Ma teotan teile, et ma tasun minu ja mu mõrsele tehtud kahju ees. Ma kardan, et sul tuleb sellega kiirustada. Sest muidu tuleb ka see asi korda ajada advokaatidel ja püha Peetrusel!